Добры вечар, добры вечар, паважаныя сябры. Сёння пятніца, 10 красавіка. Вы на канале «Народны рэпарцёр». Ну і перадусім я хацеў бы папрасіць вас, каб вы далі мне адваротную рэакцыю, як мяне чутно, ці можа мяне не чутно. І зараз мы пачнем. Я бы так сказал, ведаеце, я так вельмі шмат зараз звяртаю увагі і праглядаю відосы пра пратэсты, пра той час, калі я сядзеў у турме. Вось, і тваравыя чаты. Мне вельмі цікава, што гэта был за такі механізм, да. Ну да, видите, добры гук. Таму што сёння ў меня не будзе гасцей. І я вось падумаў чамусьці, то у апошні час то, што вось я раблю, там запар, там, наверное, я ўжо тыдзень не вылажу з эфіра. І чамусьці я вось так параўноўваю, што ў нас типа нібыта дваравы чат, збіраюцца людзі па інтарэсам і размаўляюць. Так, колькі нас зараз у эфіры? 13 чалавек, вельмі добра. І хацеў бы пачаць сёння з таго, не, уже будзе ўсё добра, чутна і бачна, будзе ўсё добра. Хацеў бы пачаць сёння з таго, што буквально учора, пазаўчора я паглядзеў фільм, который зрабіў спадар Сікора і спадар Вірус. Ведаеце, праглядзеў на адным дыханні, гэта пра нашу барацьбу. Ну, как пра барацьбу, пра нашу рэвалюцыю снята вельмі, ну, как снята, зроблена вельмі крута. Гэта дакументалка, і гэты відос ён, ну, прынамсі мне, указал на, патлумачыў мне тое, чаго я не разумеў, шмат чаго я проста прапусціў, а я ўяўляю сябе, колькі прапусцілі людзі, которые праседзелі 5 год, да. Вось вельмі добры фільм, вельмі добры відос, просто разложено всё по полкам, по паліцам. І ведаеце, вось как кажуць там, ну, факты рэч упрямая, да, ну реально. И всё вельмі дакладна. Я спрашивал у Кондратенко, чаму толькі зараз. Потому что Кондратенко сказал, што сцэнар ён напісаў яшчэ ў 21 годзе. Ну и как бы дзіўна, да, то, што я амаль да, зараз вам скажу, жнівень 21 я был на каранціне, і я толькі на каранціне зразумеў, што нешта не так адбываецца, што ну, всё дрэнна, карацей. Ну а так да гэтага я был упэўнены, што ўсё добра. І вось тут, калі ласка, Вірус і Сікора, яны кажуць, всё было вельмі хутка предрешено. Усё было предрешено вельмі хутка. Так што, спадарства, калі вы не глядзелі, прашу вас, ну, не прашу, а раю вам паглядзець. Я, падаецца, оставил его в описании. Я там спасылкі, ну, я не ўпэўнены. Вось, но яго даволі лёгка знайсці на канале Сікоры. Не ведаю, ці есть у Віруса, я глядзеў на канале Сікоры. Вось. Ну і хачу узгадаць сёння спадара Кулініча. Ну, прынамсі, збольшага з таго, што я яго ведаў асабіста, мы з ім хадзілі ў адну лазню і там часцяком, ну, перасекаліся, размаўлялі. Ну, тады. Мы абсалютна былі не рэвалюцыйнымі, проста знаёмы чалавек. І скажу вам, што я ведаў, што ён там былы вайсковец, ён мне казаў, што ён на пенсіі. Ён такі вельмі прыемны, мажны такі, здаровы, ну, сам па сабе, ну, з выгляду такі. Вось. І я так здзівіўся, калі ўвогуле даведаўся, што ён, ну, яго за каментар яго закінулі супраць Лукашэнка ў турму, і там у яго здарыўся ішэмічная хвароба сэрца ці што. Вось, ну, карацей, ён вельмі мне как бы падабаўся па гэтаму кантактаванню ў бане. Хороший чалавек быў. Ну. Вось, ну, сябры, а сёння я хацеў бы паразважаць з вамі, ну, каму цікава, канешне, цікава ўжо прынамсі як мінімум 26 асобам. Цікавая сітуацыя адбылася ў эфіры Еўрарадыё. Ну, такая, дарэчы, даволі паказальная. Паказальная па многім аспектам. Таму што, ну, вось, Павел Латушка, который лічыць себя палітыкам, который увесь кажа: «Я ў палітыкі, я палітык». Вось. І тое, што ён зрабіў у дачыненні да Кныровіча, ну, у прыстойным асяродку, да, у прыстойных колах лічыцца, ну, такой мелкой подлянкой. Вось. Кныровіч напісаў пост, і, дарэчы, сёння Кныровіч быў на Еўрарадыё. Ну, бачыце, не ўсім так шанцуе, шчасціць, да, як Кныровічу, што можна выйсці і сказаць сваё меркаванне там, ну, типа адбіцца или там нешта праясніць, да, ну, не ўсіх туды пускаюць. Вось. Дык вось, ну, паказальная якая рэч, да, што, значыць, яны там сустрэліся там колькі год таму, вось, і прыватная размова была. Чаму гэта лічыцца за падлянкай такой, што калі прыватная размова, звычайна гэта не выносіцца. І Павал Паўлавіч паказаў сябе. І не толькі ў гэтым, яшчэ ніжэй пагаворым. Вось. Значыць, па версіі Паўла Паўлавіча было тое, што Кныровіч папрасіў у яго зарплату ў 5000 грошай, каб ён працаваў 8 гадзін, каб ні на што больш не адцягваўся. Вось, 5000, менш как бы няма сэнсу. Вось. А Кныровіч сказаў сёння ж, ну, зусім іншае, што ён ніколі нічога не просіць, ён проста сказаў, што я ведаю, колькі атрымоўваюць, зарабляюць актывісты. Вось, знаю, што такіх заробках у вас няма, але б калі б я працаваў бы там, то мне трэба столькі. І, дарэчы, шаноўнае спадарства, Кныровіч Аляксандр, ён звычайны прадпрымальнік, то бок ён бізнесовец. І гэта как бы вельмі важна. То бок ён у Латушкі міластыню не прасіў. Вось. І тое, што это просто такая пазіцыя. Ён такім чынам як бы, ну, ацэньвае свой час. Вось. І тое, што з інтымнай размовы Пал Палыч выцягнуў на свет гэтую рэч, это просто, ну, дзеля таго, каб Кныровіча прынізіць. Да? Яшчэ ён там сказаў, што Кныровіч працуе ў наратывах КДБ. Вось. Блин, і я вось як бы думаю, што ён жа таксама там полпередачи там кудахтал, што трэба галасаваць, што яны столькі шмат робяць, што блок Кныровіча нічога не рабіў, там яны манкіравалі галасаваннем. Вось. Пагляджу, сябры, ў чацік, ці ўсё добра. О, добра, падкінулі 5 долараў, Віталь, дзякуй вялікі. Ну всё, нармальна чутно. Вось, зараз я буду чытаць каментары. И, значит, что работает в наратывах, значит, КДБ, тое, што блок Пракоп'ева Егорова, яны там нічога не робяць, працуе толькі ягоны блок, і што типа Кнырович, значит, яго крытыкуе. Ну, а Кнырович кажа, што я са жніўня мінулага года, ну, нічога не пісаў з 25-го, таму вообще не пісаў, і пра Палыча тым больш. Вось. І, ну, сябры, маштаб асобы 100-500 майлов яму прыйшло, што яго хочуць забіць з пагрозамі. Этот хлопец осужденный, да, за сметніцу, которому дали штраф 1500 евро. І мутная гісторыя з Мельнікавай, і вось зараз ён, ну, для мяне как бы дзіўна. Я вам шчыра скажу, што я ні да кога з людзей, ну, пра якіх я сёння размаўляю вось зараз, я не испытываю, ну, симпатий. Я просто как бы хочу быть справедливым и отдать должное, что у Кныровича быў вельмі карэктны пост і, ну, наогул Кнырович сябе паводзіць заўсёды. У дачыненні вось я бачу, што ён піша, у тым ліку ў дачыненні да мяне, ён заўсёды, ну, амаль заўсёды, там былі ў яго пару хібаў, калі ён там меня в антисемитизме объявил, там, ну, за то, что я сказал, что про еврейские паспорта, вось он там погнал там про этот, то, что я там антисемит. Хотя у меня на втором профиле, сябры, можа, хто ведае, у мяне там ёсць здымак, дзе я, ну, как бы пераапрануты ў габрэя, мы там здымалі кіно. Вось, і я думаю, што антисемит ніколі б не быў там на аватарке. Ладно, не буду я оправдываться за гэта, потому что у меня вельмі шмат габрэяў сяброў было ў той жа лазні. Вось, я как-то кінуў, калі кінуў ужываць алкаголь, все друзья ад мяне адвярнуліся. Вось, а ў баню хадзіла шмат габрэяў, а габрэі, як звычайна, яны не п'юць. І я вось падсеў на общение с ними, потому что им не трэба было выпивать, им было меня слухаць, всё как бы, поэтому вось такая была штука. Ну, просто, з іншага боку, ўсё роўна, і не толькі хачу абмеркаваць вось гэты выпадак некрасивы. Мне важна, калі людзі займаюцца палітыкай, яны павінны быць как бы прыкладам, да. Ну, рэальна прыкладам. Пал Палыч до прыклада как бы далеко не дотягивает, поэтому в преддверии выборов еще раз зверну вам эту увагу в нашем дворовом чате, да. Вось. Ну, а щас давайте почитаем каментары і потым працягнем далей. Так, позовите як-небудзь Сікору. Ну, в принципе, можно Сикору позвать. Так. Я позвал, ну, хочу позвать вот Беленького, мне попросили, Юрася Беленького, я ему написал. Вот, хочу позвать, я б вообще бы позвал бы с координационной рады кого-нибудь, кто там идет на выборы, со старых этих. Так, какого черта мне в рекомендованные видео НН дают? Я ни разу не смотрел их, а заголовок видоса вообще топ. А, вы про Нашу Ниву, я думал, что я вам попал в этот. Так, да, они стоят друг друга. Оба працавалі на рэжым больш, чым за 20 гадоў. Ведаеце, скажу вам так, что Кнырович, он как он-то, он не врет в плане том, что он бизнесовец, ему нужно деньги. Ну, как я вижу, что он приспосабливается, он ни с кем не ругается. Даже вось сёння, привет, Мигаль, Женя. Даже сёння ось яны там написали с этим, как его, Кучерявым, ведущим, бывшим директором. Жесткий отказ этому Пал Палычу. Вось. Никакого там жесткого отказа не было. Кнырович сказал, что ён посмотрите, кстати, там, ну, цікавыя моменты. Ну, такого, чтоб он там отказаў, няма. І он сказал, что я не хочу, зараз будзе выборы ў каардынацыйную раду, не хочу никому там играть на руку, там камусьці мешать, камусьці дапамагаць. Вот. Но и тем самым как бы ён цалкам знаходзіцца ў такім становішчы, што яму трэба зарабляць, яму трэба нешта шукаць, нейкія грошы, і ён будзе з усімі размаўляць. Ён бізнесовец. І ў гэтым плане, ну, ён не падманвае. У адрозненне, напрыклад, ад нашых іншых, да, дзеячоў апазіцыі. Вось. Ну, допустим. Кстати, сябры, вось напишите, як вы думаеце, колькі грошаў зарабляе на месяц Пал Палыч Латушка? Ну, па шчырасці напишите. Я думаю, что не меньше пятерки. Это мое предположение. Мое предположение, просто они же как бы не справаздачатся, а фантазии у людей буйные, потому что я думаю, что 3000 атрымоўваюць людзі, которые, ну, может, там журналісты, тыя, хто у розных ініцыятывах, на некалькіх працуюць, вось. Ну, а такія типа бобры, типа нашых палітыкаў такіх моцных, я думаю, что не ведаю, даведаемся мы пра гэта ці не, было б цікава. Ну, допустим, прыходзіць, значит, бизнесмен Кнырович у НАУ. Дает ему Пал Палыч 5000 на месяц. Всё, Кнырович, няма яго ў інфапоінце, няма яго на Белсаце. Вось. І што? Ну, што б ён зрабіў? Ну, зрабіў бы он жорсткую эканамічную аналітыку. Ну, тэксты бы пісаў. Ну, кстати, дарэчы, ён, ну, нармальны і пасты пишет, і тэксты ў яго, і перадачы ў яго, которые ён вядзе, і гумар у яго, ну, как бы, ну, ёсць как бы левел, уровень, да? Вот. Ну и упэўнены, што ён какие-нибудь бы прапановы для рэформ, для будущих, для каких там, когда это будет будущее, ну, не істотна, да, но чтобы это поменяло у рэальнасці. Ну, гэта, ну, на нешта паўплывала? Ну, не думаю, што паўплывала. І зноў жа, да, калі глядзець на вынікі апошніх гадоў, ну што змянілася? Нічога. І Кнырович бы нічога не памяняў бы, чтоб ён там быў. Проста ён бы хадзіў бы, ён бы больш был бы круты. Ён бы больш бы ездзіл бы ну, па розным мерапрыемствам. Вось. И матерел бы в этом плане. Такой, может быть, больше бы становился похожим там на Пал Палыча, на Лебедьку. Может быть, вот так вот руки бы вось так дзе трымаў бы, як яны трымаюць, да, все научыліся ў гэтых заходніх палітыкаў. Хотя, может, Кнырович тоже так руки держит. Вось. Так что как бы тут проблема, ну, не в зарплате Кныровича, не сколько, не что он там просил. Вось. Праблема ў тым, што як адбудавана гэтая сістэма. Вось. Ну, какая в эміграцыі. Вось. Хто эту сістэму пабудаваў? Лебедька, Добровольскі, то там Ганна Красуліна. Ну, дарэчы, я вам кажу, вось гэты фільм Сікоры і Віруса, ну, вельмі такі красамоўны, і что-то мне так он залетел в галаву вельмі моцна. Вот. Яны жывуць, ну, вот гэтая сістэма існуе толькі на справаздачах донараў, у них там свой мир медыйны, вось, на уплыву ніякага на краіну не мае, на людзей у эміграцыі не ведаю. Там яны ўвесь час кажуць, што мы там над чымсьці работаем, штосьці робім, какие-то там документы, ходзім там, робім вам типа палёгкі. Ну, не ведаю я, мне рабілі амаль год, 9 месяцев мне рабілі, значыць, абарону. Коршуну рабілі больш там, по-моему, за год. Не хочу я там как бы хлусіць. Вось. Ну, а то, што ніякага ўплыву і ніякай палітыкі у дэмсіл няма. Праз тое, што праз гэту грантавую сістэму. Вось гэта вельмі такі добры прыклад — Трамп, да? Праходзіць 5 лет, ён называе Лукашенко прэзідэнтам, запрашае его туды-сюды. Вось вам і вся палітыка, которую вялі, хадзілі, шчокі надувалі. Вось. Эти канферэнцыі, заявы, дзесьці там лабаванне там чыіх-то інтарэсаў. Вось. І увесь час сваркі паміж рознымі групамі. Дарэчы, гэтую как бы Павел Усаў вельмі добра апісвае і как бы падаплёку ну, таго, што ну, зараз здзяйсняецца. То бок шмат людзей, неафітаў, як яны сябе любяць называць, рызыкнулі, думалі, што ўсё адбудзецца, тоже паверылі. Вось, згубілі там кватэры, ну, там, ну, всё згубілі. А зараз яны не гатовы былі, типа доўга пакутаваць год, два, ну, а жыць-то яны прывыклі добра. Ну і вось праяўляюць сябе вось толькі рабіць не могуць найсці такую працу, як у Менску. Вось, ну вось і гранты, ініцыятывы. Вот, ніякага рэжым як стаяў, так і стаіць. Рэпрэсіі. Вось зараз хлопцу з этого, с "Варгеймінга" далі 14 год, блин, програмісту, блин. Вось. О, сістэма Лукашенко не пахіснулася. Так что даже если б Кныровичу и всем им платить по 10 тысяч, гэта нічога не меняет. Вось. І если б он і працаваў там, то, ну, напрыклад, в этом НАУ, то апазіцыя сённяшняя, яна не здольна ператварыць ніякую працу ў рэальны тыск на рэжым. Да і ўвогуле ніколі не была на гэта здольна. Вось. Так што да, за 5 год яны вось паказалі, што толькі могуць імітаваць бурную дзейнасць і забяспечваць сябе камфортнае жыллё ў эміграцыі. Што тычыцца Кныровіча, аналітыкі. Ну, паколькі я ўжо сёння пра яго загаварыў, да. Я не спецыяліст, я калі прыйшоў, дарэчы, я яго вельмі любіў слухаць да, ну, у 17-м годзе, пока его не посадили. У меня нават ёсць відос, я никак не могу его знайсці, таму што ён там у меня ёсць в моменте, то бок я пералічваў усіх, хто папаў у турму праз рэжым, таму што я думаў, што ён, ну, такі, типа, ну, ни за что его, типа, за крытыку посадили. Вось, насамрэч ён был в дзяржаўнай схеме, то бок, не скажу, ну, просто ён кантактаваў, ён працаваў з рэжымам там, да. І не то, што ён там зусім такі, типа, белы і пушысты. Ну, магчыма, інакш нельга было, но ён канкрэтна супрацоўнічаў з рэжымам, можа, проста што ён хацеў больш, вось, а больш яму не далі. Вось. Ну вот тут вопрос: если он такой классный прадпрымальнік, что он создал в Польше за эти годы, какой бизнес? Очередной привластный бизнесовец. Я с вами згодны. Я думаю, что если б яго не падтрымаў тут Егоров, там, Франек, эти все инфопоинты, не ведаю, што б з ним было. Ён просто, ну, паказвае, што ён можа нармалёва прыстасоўвацца. Вось. Вот это да. І, ну, глядзіце. То есть я не ведаю, што ён там на Белсате зарабляе, да, ну, там не 5 тысяч явно, ну, может, где-то. У него ж там какой-то аист еще был. Этот, ну, короче, с аднаго боку, у гэтым плане ён маладзец. Ён сказал: "5, и тогда, типа, я твой". То есть он, ну, этот, сможа ўтрымаць ён нармальны мужик, карацей. Ну, па ўсім раскладам. Я маю пад увагай. По бізнесу. Ён такі. Вось, всё дзесьці влезть там, ён жа ні з кім не сварыцца, ён со всеми добры. Вот он там распавядаў пра гэтага там, он будет с кем загодна размаўляць, с КДБшниками, с Соловьевыми, с этими, ну, блин, ему ўсё роўна. Ему галоўнае, каб і вось ён кажа у гэтым на Еўрарадыё, што у меня няма там ніякай мэты там ваяваць паміж сабой, мы должны рабіць там одну справу. Мне просто, блин, ну прикольно агульнае нешта. А што, з кім ён будзе рабіць агульнае, з кім? Для яго агульнае — гэта зарабляць грошы, потому что, напрыклад, я бачу, што ні з кім, хто зараз ну, ёсць, ні з кім, хто зараз займае нейкія высокія, ну, нібыта пасады в нашай іерархіі замежнай, ну, пералічваць там вам, не пералічваць там этих АГПшников, лебедькавцаў, губаревічей, нічога немагчыма зрабіць. Нічога не будзе, таму што у іх няма мэты. Вот. Няма мэты. А што касаецца ягоных праграм, да, вот я глядзел, из тюряги пришел, глядзел і глядзеў яго там у 17, ну, пакуль яго не пасадзілі, то бок, ну, мне ну, падабалася. Понятным языком распавядае, типа пра эканоміку, ну, как бы людзям, которые ўвогуле не разумеюць нічога, да, ну, такі спікер лепш там, ну, за іншых, как, ну, как для мяне. Я уже давно яго не гляду, не гляжу давно, вось. Вось. Ён там чы не кажа там, типа, што Лукашенко дрэнны, вось ён всё там валіць цыфрамі. Ну, это лепш, чым прапаганда, да, чым там іншыя нехта там робяць. Вось. Не заўсёды, аднак, ягоная аналітыка вытрымлівае праверку фактамі. Я там скінуў фільмік «Селедка Кнырович под шубой» или «Селедка не пахнет», там, где он в пользу Мошенского факты перевирает. И мы там с моим товарищем, с одним, ну, сделали кино, подловили его, показали то, что, ну, как бы гэта некрасиво. И там еще он оправдывал этот Икею, этот рабский труд, он оправдывал этот рабский труд, то, что на фермах, где Мошенский брал молоко, работали зэки, в смысле не зэки, а химики. Вось, он говорил, ну, он же там, это ж они не у него работали, ну, понятно, не у него, но ён же карыстался вынікамі іхняй працы. І сёння вось то таксама была па радыё размова, значит, Жыгарь рассказывал про то, что на БелАЗе выкарыстоўваюць рабскую працу. Вось, но пра Машэнскага вот эти хлопцы ходили, ну, распавядалі па СМИ, про Машэнскага никто не взял материал. Они были на «Нашей Ниве» и на «Зеркале». Про Еврораду я не памятаю, может быть, и нет. Вось. Так что вось так. Так я думаю пра. І я вось даже шчыра думаю, што хоць у нас с ним там столько было траблаў, і я думаю, што і ён там да мяне ставіцца не вельмі, но мне падаецца, што калі б я его ну, паклікаў бы ў эфір, он бы прыйшоў. Он бы прыйшоў. Таму што ён, я кажу, што ён, ну, реально как бы, ну, можна з яго ў гэтым плане браць прыклад. То, што ён вельмі роўна размаўляе, всё з довадамі там, да. Ну, гэтаму как бы турма вельмі добра вучыць. Калі чалавек разумны ў турме, вось гэтыя там, не ведаю, прыёмы, не прыёмы, ну, вельмі добра таксама. Кожнае слово падбіраць. Ну-ка, ты вот сказал, а ёсць што? Ну, короче, он такой нармальны. І што тычыцца, зноў жа, што тычыцца, просто нагадваю, тычыцца яго і, напрыклад, ну, Латушка там или Кабанова, да, которые типа: «Мы за народ, мы за людей». Так Кнырович, он за бабки, и он не обманывает. Вось у чым справа. І, ну, вам же падабаецца, калі людзі вас не падманваюць. Так Кныровіч, на мой погляд, не падманвае. По нему видно, что ён прыстасуецца, прыспасобіцца, яму галоўнае бабкі зарабіць. Это ягоны как бы, ну, ён такі чалавек, ён бізнесовец. Ну, хороший, плохой, можа, ну да, нічога ён тут не стварыў, і таксама гэта дзіўна. То он там с Азаровым был в этом тусе каким-то проверяющим, когда этот проворовался. Но тоже вот постоянно где, короче, чем-то пахнет таким, Саша там ёсць. Вось. Ну, молодец, что скажешь, молодец. Зато той кабеце, якая з ім, ніякіх праблем. Чалавек за ўсё адказвае, знаходзіць там хлеб насущны. Вось. Так что всё как бы чётко. И я просто говорю, что такие вось люди у оппозишене, да, что ну вот, блин, ну вот зачем? Зачем, да? Что Латушко, что, ну, например, он. Ну, зачем? Потом, магчыма, потом, кампетэнцыі Кныровіча як эканаміста, калі нешта изменится, магчыма, потом такія людзі будуць патрэбны. То бок, ну, пришел, ну, вот специалист, да, ему платишь, он делает работу и показывает результат. Кныровіч — звычайны карупцыянер, які муціў шэрыя схемы з лукашыстамі. Я про это толькі што казаў. Ну, в смысле, вы толькі падышлі. Пасля турмы пераабуўся апозіцыянера. Нет, смотрите, чтобы быть объективным, вы можете знайсці у "Ютубе", я не думаю, что тут канал выдалили, наберите в "Ютубе", он системно как-то там критиковал, где-то, может, полгода или сколько, критиковал власти. Я говорю, поэтому он мне как бы раньше я его видел, я думал, я просто не знал до конца, кто он, думал: "Ну, такой чувак как бы клёвый". Не боится. Но я просто думаю, что он не предполагал, что яго пасодзяць. Вось. Нырь кричал, что не работает на вечерка, а потом. Ну, есть у него моменты. Потом уволился с "Инфопоинта". Есть у него моменты. Такие. Но в целом, так он просто как бы по нему видно, как бы кто он. Ну, то бок он ну, на лжи как бы, ну, слушай, ну, от него, и как я вот, как мне кажется, Виталик, от него как бы вреда значна меньше там, чем этих. Он сам себе что-то делает, ну, для себя, под себя роет. Политику он использовал. Ну так он же бизнесмен, я же говорю, Олег. Он просто умный, хитрый бизнесмен. Ну, что сделаешь? Ну, это ж никого не обманывает, да. Я его недавно разозлил, написал, нашел, короче, то в хартии написано, что политзаключенный Александр Кнырович. Я там сделал пост, вот, и вот и разозлил его этим там. Вышел он немножко из себя. Ну, это было бачна по его отказу. Вось. Да, он и говорит, что он не вел панель по политзаключенным, блин. Я помню, вот на тутаки, на первой, которой я был, там была панель палітзняволеных, прысвечаная палітзняволеным. Там был ён и якая-то жанчына. И там еще Кабанов что-то пришел, но они ж постоянно там рамсили с Кабановым. Вот. И что-то взял микрофон. У меня даже фотография где-то была, но я не нашел. Я хотел ему послать там. Ну, такого документального подтверждения там не было. И я не нашел. Я искал в анонсах той тутакі 24 года, но не знайшоў. Вось. Что у нас? Давайте глянем чат. Ну что, 75 человек. Ну, видите, 75 человек — это, ну, уявіце, что мы такие собрались, да. Ну, это вялікая колькасць людзей. Ну, калі там 100, 200, там 300, ну, увогуле как бы файна, но 75 тоже багата. Вось я сёння ўзгадваў гэты дваравыя чаты. Ось і вельмі, блин, ну, как-то шкада, што я гэтага не бачыў натхняльнага. Ось, шкада, што не бачыў. Ну, вось так параўноўваю, як зараз, што мы такія сядзім во двары, п'ём чай і размаўляем. Ну, там, пра што там падабаецца. Вось, паважаныя сябры, дарэчы, магчыма, хтосьці з вас хоча стаць героем праграмы, прыйсці да мяне, паразмаўляць за жыццё, распавесці, як ён жыве у Дыаспора Лайф, чаго дасягнуў, ці наадварот, можа, падзяліцца нечым дрэнным. Таксама ёсць мой тэлеграм асабісты у апісанні. Прыходзьце, паразмаўляем. Вось, можа, кто-то зараз хоча да мяне ўскочыць у эфір, можам гэта наладзіць. Ну, я такі тупаваты, канешне, яшчэ ў гэтым, но я асвойваю гэтую праграму, і я думаю, што я ўсё зраблю і ўсё будзе чотка. Вось, ну і наогул, я вось таксама, знаеце, пра што как бы ну, думаю, што ну, вось, паколькі наш свет тут у замежжы падзяліўся на людзей актывістаў, якія былі актыўнымі там до 20-го года, у 20-м годзе, пацярпелі праз гэта, падзелены, ну, я таксама далічаю, ну, так, што вось там ваяры таксама ну, у гэтым яны сябе праяўляюць, да, вельмі крута, што ваююць супраць Расеі, на баку Украіне. Вось. А другі бок — это вось грантавая тусовка, для якіх змагарства стала проста камфортным жыццём за чужыя грошы, за грошы там амерыканскіх і еўрапейскіх падаткаплацельшчыкаў. Перамога, вось зноў жа там адсылаюсь да гэтага фільма «Віруса і Сікоры». Перамога ім вообще была не трэба. Вообще ніколі. А зараз пра гэта как бы ім трэба вось на дадзены момант, каб ішоў працэс, каб ім плацілі а яны маглі жыць. Вось. І я думаю, што калі б, напрыклад, ну, цікава было б, калі б, напрыклад, взять і, ну, нейкім чынам абасобіць, ну, я не хацеў бы там сказаць, ліквідаваць, да, ну, ліквідаваць у сэнсе з інфрапрасторы, вообще ліквідаваць гэтую эмігранцкую інфраструктуру, НАУ, офис, координационный совет, вот, и этот чат, этот, чатик, как же он, блин, только реформаторы и реформаторы, там же тоже, вот, то для Беларусі, как унутры краіны, так і тут у замежжы, ну, нічога не зменіцца. Ну, вообще. То есть, ну, представьте, вот люди глядзяць, как яны там со слезами на глазах плачуць, распавядаюць про политзаключенных, а потом праз дзень выкладываюць фоткі там, як яны там тунцоў хаваюць, ногі там в океане полощут там, да, вот. Это давно уже такое, да, бизнес на чужом горе. І мне просто цікава, колькі людзей, ну, реально гэта разумее. Таму што понятно, есть, ну, што іх шмат. Понятно, што іх шмат, хто разумее, но з іншага боку, блин, так думаешь, а может, нет? А может, там пропаганда работает? Понятно, что вот эта вот колькасць, яна не прапарцыянальная, про которую я казаў, таму што тыя, хто, ну, на грантах, іх значна менш, чым простых людзей, таких как я, таких як многія з вас, хто тут в Польше выжывае. Вось. І таму многія беларусы кажуць, што да, лепш просто чтоб не было, это просто было б спакайней, понимаете, вот не глядзець на это. Да, вот я вас зараз я вам покажу, ну, пра што канкрэтна я гавару, такой свежы прыклад. Калі ад людзей, ад іхняй дзейнасці, ад гэтых палітыкаў карысці ўжо значна менш, чым шкоды. Дзе тут у мяне, сябры, секундочку. Дзе у нас, так, секу, секу, секу. Секу, секу, секу. А вот. Гэта гульня Рэал Мадрыда супраць Баварыі, чвэрцьфінал Лігі чэмпіёнаў. Зараз з калегамі пойдзем на гульню. Для Анатолія і для Франака гэта першы раз. Я бываў раней, но што думаеце? Ну вот, бачыце, у іх Вот Вожык Патрыёт акурат такі не то, сори. піша. Ну ладно, будет у нас сейчас тогда этот Ёжык Патрыёт. У іх усё чётко. Ну і вось менавіта гэта, ну, вялікую колькасць людзей і, ну, раздражняе, да, что типа всё, они поехали, у них футбол, они поехали в Мадрид на чемпионат Испании, нарабілі дзялоў, да. У Беларусі рэпрэсіі, у Беларусі людзей там судзяць. Не, понятно, кто-то скажет: Так что, не жить?» Не, ну так жить-то надо, ну так трэба ж как бы, каб былі вынікі барацьбы, потому что вы цудоўна ведаеце, да, это сколько Лебедька змагаецца. Змагаецца прям всю жизнь змагаецца. 30 год змагаецца. И тоже этот Кучинский там с этим батей, батя, блин, в Беларуси, этот в ЖКХ працуе, ён тут режим шатает. Ну как так может быть? Ну реально, ну як так может быть? Ну не может такого быть, да? Вось. Вось, но зато все яны топяць за Каардынацыйную раду. Давайте, давайте голосовать за Каардынацыйную раду. Глядзіце, Белсат, да? Раньше ж был как бы нормальный этот, ну, больш-менш нормальные СМИ, да? Вось, здымалі нармальныя рэпартажы, працавалі там людзі нармальныя. Што з імі стала? Вось зараз глядзіце, яны робяць спецпраект, ну реально спецпраект, каб заахвоціць людзей прымаць удзел у гэтых выбарах у Каардынацыйную раду. Я, напрыклад, вообще не раю падтрымліваць гэтую тэму, таму што вы ж бачыце, што і для чаго гэта ідзе. Давайте галасуйце, вось, а мы будзем жыць надалей, да, там і Амельнікава. Вось чым запомнілася, сябры, вам Каардынацыйная рада нумар 3? Вось калі вам, ну, не сильно ўлом, ну, напишите. Чым? Што вы памятаеце? Што такога выбітнага, да? Ну, понятно, Мельникова, прыгажуня, каралева. Гэта как бы перл перлов. А што яшчэ вам запомнілася? Так, ну давайте почитаю пока. Давайте я пока почитаю, значит, ваши комментарии, а потым мы працягнем. Там я про Мельникову еще зрабіў блок. Нагадаю, то, што пра яе казаў раней і што зараз. Так, Прокопьев тоже бизнесмен, но совсем по-другому себя ведет. Ну, я его мало знаю, ведет он себя, может, по-другому, да, наверно. Ну, с Тихановским там он задружился. Вот. У него такой взгляд, что постоянно возникает желание проверить в нагрудном кармане, не пропал ли мой портмоне. Не понял, это вы про кого? 75 тысяч. Так, понятно. Сергей, про кого ты говоришь, перамога им была не нужна? Мы ведь даже не знаем, откуда и кем эти протесты были инспирированы. Ну, почему? Протесты же, блин, люди поднялись, как бы это было, ну, натурально, по-моему, абсолютно. Вось глядзіце, ну, што, якія там у мяне адчуванні інспірированы. І вельмі моцныя пратэсты былі ў Берасці. Ну, з нагоды этого будоўля аккумуляторного завода. Но я просто там был. Я был там, это всё было натуральна. Ну, разумееце? Натуральна. Ну, только что если они хотели построить завод, но откуда они знали, что люди так подымутся? А люди, нагадаю вам, падняліся таму, што этот завод пабудавалі в типа, я всё время хочу блеснуть каким-нибудь английским словом, и когда вот мне нужно блеснуть, я его забываю. Короче, его пабудавалі в офигенном районе, там, дзе жылі заможныя людзі. І гэтыя заможныя людзі былі не чыноўнікамі, ну, там жыла пару чыноўнікаў, но збольшага гэта былі тыя людзі, якія самі сябе зрабілі. Там всякие дырэктара, всякие там эти праграмісты, ну, карацей, людзі пры грошах. І прямо пад іх дамамі будуюць гэты завод. Вось. І, па-першых, яны, ну, адукаваныя все, яны разумеюць, што такое свінец. І там так здарылася, што был чалавек адмысловец, поэтому. Вот и всё. І у іх былі грошы на чтоб пісаць паперы, чтоб змагацца на эти суды. Яны не хацелі, і вось гэта шло там по нарастающей. Я нагадаю, што гэты завод пачалі будаваць у 18-м годзе, в 18-м у пачатку, в августе должны были его запустить, и его запустили толькі тады, калі Лукашенко ўсіх пасадзіў по-нармальнаму. Вось у чым справа. І гэта так трывала доўга. І ж ездзілі к міністру, не памятаю, як міністра клікалі, ездзілі актывісты да міністра. І памятаеце же, Лукашенко прыехал і размаўляў з актывістамі. То бок, ну, потом всех, когда всех посадил, ему уже было пофиг, они этот завод запустили. Так, Серега, ты что, как не изменится? Луку хоть отпускать начнет потиху. Ну, блин, а что его пачне отпускать? Лука был бы в напряге, да, калі б люди, калі б лідарамі там или, я не ведаю, такое слово херовое, оно мне не падабаецца. Калі б, ну, нормальные люди были б, которые бы, ну, змагались, санкции бы вводили, не саступали, по-нормальному працавалі. По-нормальному. А не так, что типа и такая оппозиция, якая есть у Лукашенки, это просто мега. И памятаеце, да, всех этих Дудкиных, вот Мельникова, и та сколько там их еще? Это ж офигенно, это вообще офигенная оппозиция. Офигенная оппозиция. Алекс Бойко. Жаль, что вы до сих пор не в курсе. Блин, не в курсе. Мне, конечно, стыдно, но я не в курсе. Бавария, машина, Регал. Не понял. Их борьба. Люди тоже должны отдыхать. Есть только предположения. Доказаў няма, как у вас. Алексей Бойко неприлично. Вообще не знаю, кто такой Бойко, сябры. Ну, узнаю, окей, забью. Я памятаю, так, ты пытанні задаваў. На этих, по аккумуляторному. Да, вообще там был такой движ. Там же люди, ну, чтоб понимать, да, там же, напрыклад, если бы не люди, ну, что б мы там с Кабановым бы зрабілі, да? Ну что, ну, показали бы 3 раза. Там же постоянно, там они нават запросили с Московского Ломоносовского института людей, оплатили им дорогу, они приехали, взяли пробы, чтоб доказать, что они уже начали. Короче, там такой был движ. На канале "Народный репортер" ёсць где-то 130 фильмов. 130 фильмов, и ёсць эмацыйныя, ёсць там, дзе идёт анализ, там, дзе спецыялісты распавядаюць пра гэта. Вельмі как бы прикольно. Добрый вечер. Так, здоровенькі були. Петрухин не в курсе, кто мутил 20-е. Блин, да я не в курсе, кто мутил 20-й. Я ж кажу, что я, Займаўся, вось ездзіл там по деревням и весям, дапамагаў людзям змагацца з мусарамі, з чыноўнікамі. Вось, если ты хочешь сказать, что 20 муціл Тихановский, ну, в принципе, на гэта падобна, што ён муціл, таму што ён, это я уже зараз так думаю, ён ніадкуль з'явіўся, канал раскачал за паўгады до 200 тысяч в Беларуси. Это, ну, вообще дикая цифра, дикая цифра. Вось, тогда, может, если так говорить. Багата было прыгожых словаў, намераў, але ў сухім астатку выхадзе толькі Расія. Беларускіх актывістаў да вообще, так еще ладно, там выкинули, а сколько уехало, а сколько людей паздавалі праз гэтыя ініцыятывы. Праз этого Азарова, блин, блядь, Матулька, да вообще. Сейчас уже кажуць, что там что-то с «Весной» уже здарылася, я б ніколі б там не подумал, да. Всё, людей в топку кидаюць. Просто капец. Нацыянальныя сімвалы задушыла. Луна не месца поставила. Так, на место поставила, да. Вот Давидсон шарит, откуда ветер дует. Так. Ну, сябры, і так, дзякую вам за ўвагу, дзякую вам за актыўнасць. Нас глядзіць зараз колькі чалавек? 71, отлично, 51 минута в эфире. Давайте зараз узгадаем пра Мельнікаву. Дарэчы, на эфиры у Лукашука у Латушки спрашивают, Латушка зачитывает, ой, Лукашук зачитывает: Когда вы, Пал Палыч, уволитесь, типа, после такого позора с Мельниковой?» Он говорит: "А чего мне увольняться? Чего мне идти в отставку?" Говорит: "Это КГБ всё сделало". Ну, я вам просто, спадарства, нагадаю, што, калі, напрыклад, памятаеце, там у літоўцаў там ці ў каго, ну, былі такія выпадкі в Літве, по-моему, ці в Эстонии, значит, солдат разам с автоматом где-то сбег с войска, кагосьці там пастраляў ці што, так министр обороны уволился, потому что, ну, как это так? Ну, так, параллель такую провожу. Латушка: "Какое там мне?" И как он там её это всё отмывали они, отмывали её. Так, ну что, с кого начнем? С каких отмывальщиков начнем, сябры? Ну, давайте с моих любимых пивных аналитиков. Безусловно, глупая версия про то, что человек якобы украл какие-то деньги. Это, ну, смешно, просто звучит смешно. Вось, сябры, скажу вам, што яны вось зараз, да, у апошніх перадачах яны пачалі ўжо пераабувацца. Яны ўжо кажуць, што да мы всё время прикалываемся, мы всё время шутим, мы конспирологи, типа вот реформбай — это серьезно, а тут, если кто-то думает, просто яны пераабуваюцца пастаянна, і пастаянна яны працуюць на стирке. Ну, давайте зараз паглядзім спадарыню мою любимую с Украины. Анжелику, спикера Координационного совета Демсил Беларуси. И молчание, и тишина, потому что сегодня можно. И это сделал, сука, Трамп. Ну вось уявіце, да, вот эта вот жанчына, яна ідзе себе дальше у Каардынацыйную раду. Ну, то бок, блин, незразумелы орган, и там собирает опять какую-то вообще, и вот что она несет? Что она, блин, что она несет? Вы вот прикиньте, люди в Беларуси смотрят, да, и думают: "Бля, ну что, это у нас такие будут люди, когда Лукашенко не будет? Да ну его нафиг". Не, ну серьезно. А вось глядзіце на красавчега, юриста Кирилюка. Абвінавачванне маёй добрай знаёмай і калегі Анжелікі Мельнікавай, з якой я працаваў у адным кабінеце, здаецца, каля году і Чамусьці Пятрухін, не маючы ніякіх падстаў публічнай прасторы, робіць піяр на крыві, я лічу, тому што Анжеліка Мельнікова, мы не ведаем зараз. Можа, яе забілі, можа, яна зараз у турме. Гаспадар Я Сяргей там, лічыць, што нічога катую. кепскага з ёй не здарылася. Послухайте, там, я лічу, такія сцвярджэнні, што чалавек збег з грашыма, гэта піар на крыві, і гэта ганьба. І, ну, такое пісаць, гэта ніжэй усякага не тое, што годнасці дэпутата, а годнасці чалавека. Я, як чалавек, які прыватна добра ведаю спадарню Анжеліку, я ведаю, што она ні рубля не взяла з усіх вядомых народаў. Ну. Ні копейки, ні копейки, кажа, не ўзяла. Я, кажа, з ёй працаваў разам. Ну вось глядзіце, вы ведаеце, што у гэтым жа эфіры у Лукашука Латушка сказал, что вот там есть этот блогер Петрухин, я, говорит, ему говорю: «Сделай 10 репортажей про Лукашенко, и я тогда типа буду с тобой размаўляць». Ни одного, говорит, не сделал. Ну тоже, блин, я делаю про Лукашенко, но так, чтоб ни одного, он, ну, явно схлусил. Я шмат рабіў, і вось мы с Віталём Кондратенко ў апошні час увесь час абмяркоўваем. Ну, не сочыць чалавек. Так языком блямкае, блямкае. Вось. А Анжеліка купила сабе две кватэры. Упэўненая, што яшчэ будзем мы у сваіх родных гарадах, будзем мы мець магчымасць уплываць на ход палітыкі і гісторыі ў Беларусі. І здавацца я не збіраюся. Менавіта я кажу пра сябе, і падабаецца мне гэты выраз: не ў маю смену. Здавацца мы не будзем. Сябры, вы Вот Вожык не Патрыёт акурат написали таки мне, или я не бачу, піша. Или я не бачу, вы не написали мне, что вы запомнили с Каардынацыйнай рады, ну, кроме Мельниковой. Вось што здарылася за гэтыя 2 года кадэнцыі? Вы не памятаеце, ці вам не цікавае маё пытанне? Вот Олег Емельянов пишет: «Мы еще пока не Россия, слава богу». Вы же ведаеце, от великого до смешного один шаг. Хтосьці, памятаеце, казаў: «Ой, белорусы типа чмошники, там боятся этого Лукашенко, то ли дело мы, россияне, у нас там типа демократия, мы там типа все четко у нас». І вы ж бачыце, што з Расіяй здарылася. І з людзьмі можна зрабіць вельмі страшныя рэчы. Вось то, што мы зараз нагадваем, ой, нагадваем, то, што мы зараз назіраем у Расіі. Вось. Так што в каком звании Мартынова, я не ведаю. Так не беглый тоже решил туда пойти. Кстати, может, с ним сделаете стрим, как с кандидатом в КС? Да, кстати, можно сделать. Я не знаю, он, по-моему, не пошел. Я его в списке не бачыў. Можа, и пошел, конечно, а можа, и не. Про Лукашенко уже давно все ясно. Да, про Лукашенко вообще давно все ясно. А зачем делать сюжеты про Луку, кому что непонятно? Ну, разумееце, как бы ёсць такая рэч, што мяне вінавацяць у тым, што я не змагаюся з рэжымам, да, і што я не здымаю там пра рэжым как бы матэрыялы. Вось. І ў гэтым как бы ёсць зерне истины, да. Но я просто как думаю, што ёсць же СМИ, так, которые атрымоўваюць гранты. Ну, пусть яны здымаюць, яны павінны гэта рабіць, не перадрукоўваць там, перапошваць павестку «Белты». А я как бы вольны блогер, і я как бы лічу, што лічу патрэбным, то і раблю. Вось. Таму што, напрыклад, праз тое, што дэмсілам не, ну, у них же няма ніякай ні адказнасці, нічога, і СМИ працуюць як бы на іх, ніхто іх нічога не пытаецца. Ну а як так? Ну, гэты ж пробел нехта должен же там восполнять, да? Ну а как? Яны себе тут цалкам збудавалі уютны, зручны свет. Вот. Да, я тоже, я запомнил, что трансляцию смотрела справаздачу, причем я замечу, ну, то бок итоговую. Да? Вот, 38 тысяч, ага. Со Щегельским и Хиневич, Зинкович. Да, скиньте мне, калі ласка. Я просто про Серегу не знал, что он идет. Да, я его приглашу. Если, ну, в принципе, я могу и Хиневича пригласить. С Зинковичем я уже разговаривал. Скажите, вы чё, вообще с ума сошли? Или вы просто типа троллите меня насчет жилья? Какое жилье? Какое жилье? Я запомнил Ковалькову, Егорова, мне хватит. Кстати, блин, у меня, знаете, с чым проблема? Я, конечно, раней там у палітыкі там, ну, не был. Я кажу, был блогером там, да, асвятляў падзеі. Но такие фигуры ключевые, да, как типа Лябедзьку, Статкевича, я ведаў, ну і іншых там, Губаревича, Милинкевича я ведаў, да. Но Мацкевича ведаў, Владимира, был у яго на лекцыі, мне вельмі ён спадабаўся, как ён распавядаў, в Берасці ён прыязджаў. Но адкуль панабіраць вот, кто такой Егоров? Увогуле, напрыклад, не ведаю. Хто такія, которые зараз вот гэтыя людзі, хто такая Мамаева, Пракопчык, гэтыя маладзёвы наступ там, хто, вообще не ведаю. То есть я не то, что вы не подумайте, что я не хочу сказать, типа, что я, типа, ну, типа, круты, а они не. Ну, в этом плане. Нет, нет. Ну, просто я не ведаю увогуле, нічым они займаліся, нічым яны вядомыя, што яны рабілі. Вообще ничего. Вот как будто их не было. Вось. А люди, ну, напрыклад, Егоров, он там давным-давно сидзіць на гэтых грантах. Я глядзеў ягоны послужной список дзесьці с 2008 года. Всё он и конкретно, и там такой целый пласт белорусов на грантах. Та и самая там и Прокопчик, и она была там председателем какой-то рады, потом яшчэ гэтая сяброўка, яна зараз, карацей, всё у іх там. И думаешь там, ну, если вы тогда были на грантах, да, ну, что вы, ну, не понимаю, что можно рабіць на грантах. Не хачу сказаць агульна аб усіх, таму што ёсць там ініцыятывы, якія дапамагаюць палітзняволеным, ёсць, которые там займаюцца. Карацей, я не хочу всех как бы, ну, что, ну, я реально не ведаю. Я то, что вось, ну, то, что я бачу, ну, это, канешне, такой шлак. А я вось запомніў Каардынацыйную раду яшчэ ведаеце чым? Памятаеце, як паказальна яны, чальцы Каардынацыйнай рады, у тым ліку і Кныровіч, Губарэвіч, Мацкевіч, як паказальна яны баранілі Машэнскага? Памятаеце? Я прапанаваў, давайте вызначымся. Там тогда было, вышло в Польше расследование по ему, типа, гаманец Лукашенко у Варшаве. Давайте вызначимся, мы ж Координационная рада, он живет в Варшаве. Просто скажем, значит, он, как вы ставитесь к нему? Он кошелек Лукашенко или нет? Вот простой вопрос. Он подельник режима или нет? Просто вызначиться. Вот. И Мельникова понятно, почему защищала. Мельникова, да, но остальные-то остались, да. Вот. И потом еще был момент, калі яны ж усім казалі, што гэта бесплатно, ну, типа, ну, даравізна, праца ў Каардынацыйнай радзе. Ну, окей, как бы там понятно. Вот. А тут, калі Мельникова з'ехала, какие-то оказалось, что нейкія грошы выдзялялі на Координационный совет. Ну, и гэта всё такое, ну, мерзкое, низкое и, канешне, і самае галоўнае, што гэта ж бачаць людзі ў Беларусі, яны з гэтага, ну, просто думают: "Блин, да ну нафиг, да ну нафиг, да ну нафиг". Да, здзекі з народа, старажытна-расійская забава. Так, Сергей Белорус, платить не за съем жилья, а этими деньгами погашать кредит. Да ну вы что, я тут на этом, не, на этом ровере я езжу, вы что? Я тут, я думаю, только бы, бляха, не заболеть, понимаете? Только бы не заболеть, только бы там, чтоб зубы еще постояли, там, чтоб не выпали, блин. Вот. Тоже вось, дарэчы, с гэтымі зубамі. Мне BuyHelp одобрил лечение, да. Подписали они лечить зубы. Потом их погнали с этого, с Международного гуманитарного фонда. Ну, я пошел в Лековит, они этим занимаются. Они мне говорят, что вы в 22-м вышли, а у нас с 23-го года, типа, только мы обслуживаем, да, политзаключенных, кто вышел. Я думаю, так я им пишу: "Так мне же одобрили". Я, то есть, ничего не профукал. То есть я пришел в BuyHelp, мне одобрили эту тему. Вот. А потом я узнаю, что вот этому Алексею Романову, он вообще в 21 году освободился, и Лековит ему сделал зубы. Я пишу в Международный фонд. Значит, сябры, может быть, у кого-то еще есть такая проблема. Вы, ну, пишите мне. Что-то будем делать, не обязательно про зубы. Если есть некие там траблы с этим, ну, пишите мне, будем узнавать. Вот, приходит мне письмо, что типа они перенаправляют меня в другие инициативы. Я такой: "Не, нифига, я так не пойдет". Я им написал: "Вы мне объясните про преемственность, значит, где вы меня потеряли и в какую конкретно организацию я должен прийти. Что вы мне посылаете в Dissident By, например, да, или еще там вообще в инициативы, которые там зубами даже не занимаются, ну, напрыклад, да. Не-не-не, давайте, где вы меня потеряли, восстанавливайте и подбирайте меня. Потому что, ну, что это такое? Как это так? Значит, ваша система не працуе. Как это меня выкинули? Я палітзняволены. Ну, я пришел, ну, зарядился в этом. Всё. Но я просто как бы ведаю, что такие люди ёсць, и не только по зубам. Так, Лукашенко заплатил, отправил в Литву. Новость про кого? Да. Почему, если ипотеку взять? Да не, я уже старый дед, вы чё? По 500-600 евро в месяц платят ипотеку, как цена аренды. Вместо чужого дяди платят за свое жилье. Это реально, и кейсов много у наших. Вот это хорошо, Сергей, если у вас есть такой кейс, давайте про гэта пагаварым. Гэта, ну, рэальна цікава. Гэта рэальна цікава. Іпатэка можна взять, але патрэбна сума немалая на першы ўзнос. Ну да. Это да, в нашем возрасте. Но я же и говорю там типа, я уже придумал план, что если я тут загнусь, вот, чтоб это, в крематорий меня занесли, там, банку передали родным, или просто вообще тут даже можно остаться. В Литве есть закон, запрещающий белорусам, россиянам покупать недвижимость. А, это вопрос? Не знаю я. Кстати, белорус, есть там у вас такая тема, что нельзя покупать недвижимость? Что-то я там слышал, что они увесь час пагаршаюць и пагаршаюць умовы для белорусов. А наши политические имеют ПМЖ. А, вот так? Взять кредит, каб открыть ипотеку? Да не, ребята, это вопросы с первого взноса. Кстати, сябры, хто жыве ва Ўроцлаве, я вось вам зараз покажу. Тут ёсць у меня один видосик. Увага на экран. Шукаєш кімнату в оренду у Вроцлаві? Тоді дивись. У нас можна зняти одномісну або двомісну кімнату мінімум на місяць, без тварин та дітей до 7 років. У нас більше 50 локацій по всьому Вроцлаву. Ми працюємо без вихідних. Пиши. Карацей, я не могу до іх Вот Вожык добраться, Патрыёт да, акурат таму што такі цікава. Піша. Таму што цікава, што яны там нарабілі. Я хотел бы взять у гэтых украінцаў інтэрв'ю, таму што, ну, это реально, ну, смотрите, у іх, наколькі я разумею, у іх некалькі ёсць шматпавярховікаў. Магчыма, я памыляюсь, магчыма, у іх 50 кватэр по всему гораду. Вось гэта мне цікава ўзнаць, бо калі яны, напрыклад, взяли, адрэстаўравалі какую-нибудь будыніну, да, там, напрыклад, на 50 комнат или 50 кватэр, ну, Ну, это вообще как бы круто, да, то бок вот украінская дыаспора, і з гэтага можна как бы браць прыклад. Яны ж гэта неяк зрабілі. Ну, даже калі гэта бізнес. І ёсць тэлефон у мяне іхні, ну вот я хацеў сёння гэта зрабіць. Ну, мы з дзедам сёння аралі землю. Вось там это, то я как бы уже и не позвонил, а послезавтра я уезжаю, там где-то только на наступным, может быть, тыдні. Так, сябры, ну што, час 9, мы у эфіры. Вот моя жена. Так, украинцы далеко. Ну, почему? Украинцы, мне падаецца, ну, почему они не дружные? Дружные, нормально. Так, ну што, сябры, давайте тады на гэтым будзем развітвацца. Дзякуй вам за тое, што былі са мной блин, я уже так даже думаю, может, назвать типа "Дворовой чат", типа программу, да, там по ностальжи. Вось. Было б, конечно, круто, если б хтосьці з вас выходзіў да мяне ў эфір, я мог бы падхватываць, можна было б размаўляць. Так тоже было б круто. Вось, так, 84 чалавека глядзіць, урэшце рэшт. Ну да, нормально, 31 лайк. Вось, ну, можна яшчэ лайкаў падкінуць. Вось, заўтра, нет, не завтра, у нядзелю свята. Завтра у нас эфир с Виталем Кондратенко. Я зараз с вами развітаюсь и поставлю, Віталь Кондратенко там зрабіў песню пра штучную інтэлігенцыю, но ён зрабіў на расійскай мове. Вось, я папрасіў майго таварыша зрабіць на беларускай. Зараз вы яе пачуеце. Вось, я жадаю вам усяго найлепшага, беражыце сябе, беражыце сваіх блізкіх. Вось, жыве Беларусь, слава Украіне, Божа, храні Амерыку і нех жые Польска. Да пабачэння, да заўтра. Ну, а зараз я вам ставлю вось гэтую вось песенку, которая рэкламуюць нашу праграму, што суботнюю «Света, что ты несешь». Света, что ты несешь? Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Кожны з нас нясе свой крыж, хтось маўчыць, а хтось крычыць, хтось за дом і за сям'ю, а хтось за краіну сваю, калі бярэш такі цяжар. Не фільтр, не монтаж, ці па суті ёсць багаж. Света, што ты нясеш, што гаворыш, куды ідзеш? Кожнай суботай без прыкрас мы разбяром усё для вас. Света, што ты не ты, Каці Трэш, Сяргей і Віталь без прыкрас раскладуць усё для вас. Бам-ба-ба-ба-бам-бам. Рам-ба-ба-ба-ба-бам-бам. Бам-ба-ба-ба-ба-бам-бам. Рам-бам-бам-бам-бам. Хтось па Еўропе, хтось у стрым, у пастах гром, у справах дым, хтось абяцае цэлы свет, а на выхадзе толькі блеф. Тут эксперты, там гуру, а там каментар на вятру. Кожны нібыта пры справе, а па факце шум у траве. Света, што ты нясеш, што гаворыш, куды ідзеш? Кожнай суботай без прыкрас мы разбяром усё для вас. Света, што ты нясеш? Тут палітыка ці трэш, Сяргей і Віталь без прыкрас раскладуць усё для вас. Калі хочаш быць у курсе без лапшы, без куліс, Сяргей, Віталя, Віталя і Сяргей у прамым эфіры разбяруць увесь гэты міг. Бам-бам-бам-бам. Света, што ты нясеш? Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Света, што ты нясеш? Света, што ты нясеш?